құрметтік қожелік қаралары. Мен Ташкентке кетіп бір қалқырғанымда интегу келіп кетіп едім. Міне бүгін Ташкент қаласында маған. Қазір әлем мәжіліс депутатларына кіріп, мәселелерімді хал қылып шықтым. Енді құда қалесе, мінекі қалған органларға, сенатларға барып, мәселелерімді хал қыламан. Ауа. Басқа да органларға тиісті жерлеріне әстен-әстен бара беремін. Әстен, және басқа орғылары болса да әстен орғыларға дайы беремін, тиісті жерлеріне.